Jannat, li anba lipie ou mama. Subhanallah. Ki vedir sa? Dan Bahar-e-Shariat, volume 16, page 88, finn mansione, selwi ki anbras so mama so lipie. Subhanallah. Selwi ki anbras so mama so lipie, li parey kouma linn anbras laport de Jannat. Anvi anbras laport de Jannat? Anbras mama so lipie. Dan hadis pak finn mansione, selwi ki anbras, sa hadis pak aster, selwi ki anbras mama so lipie, li parey kouma linn anbras laport de Jannat. Subhanallah. Hadis pak so bann parol. Mo bann ser frer, seki pe ekout mwa, nou paran, dapre hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot mem, paran mem, nou Jannat. E paran mem, nou Jahannam. Dan ki sans? Si mo pe obeir zot, si mo pe okip zot kouma bizin, Jannat la pou mwa. Dan enn lot rivayat finn mansione ki kan enn personn so paran finn intiqal dan sa halat la ki zot ti razi avek li. Paran finn kit sa dunya la avek sa halat ki li ti razi avek sa zanfan la, li ti kontan sa zanfan la. Zanfan la pa'nn fer zot leker fer mal. Zanfan pa'nn fer enn gaf dan so lavi ki finn bes zot latet. Paran finn kit dunya dan sa sitiasion la, ki zot ti kontan li, alor Allah Azza wa Jal osi kontan sa personn la. Alor mo bann zenn, seki pe ekout mwa, ki li fi, ki li garson, azordi, nou swiv nou lanvi. Nou pa respekte kad shariat. Nou al fer bann gaf, nou al fer bann travay ki paran so latet bese. Mo pou donn ou enn de lexanp devan ou. Par exanp, ladrog. Azordi, bann zenn garson, zot pe rant ladan. Zot gagn bon pou ser sa. Zot gagn bon kan zot tap zot zafer, me zot pa mazine ki papa, li pa pe kapav sorti dan sosiete. Li bizin kasiet so figir, li sorti. Dimoun koze, dimoun dir, "Eh, so garson droger." Mo pe dir ou vre. Ena papa, mo kone personelman. Ena papa telman onte, aret al masjid. Pa pe kapav al masjid. Pa pe kapav fas sosiete. Parski li pe gagn onte pou fas sosiete, parski tou dimoun kone ki so garson, li droger. Me pans ou, bann frer, seki pe ekout mwa, ki si ou pe fer enn travay ki ou pe bes latet ou paran, dan ninport ki sans, sa mo'nn donn enn lexanp ladrog, mwa. La, enn lot zafer, seki pe vini demin. Le 14 fevriye, normalman, Sin Valentin, kouma nou dir. Maazallah, soumma maazallah, le nom de sa fet, komie zina deroule dan nou sosiete, mo pa bizin dir zot. Ou kone ou. E bann zenn fi, zot bes zot paran zot latet. Kan paran finn aprann, kan paran finn kone ki mo tifi, mo dir ou avek larm, parski ou kone, alhamdulillah, lanvironnman dawat islami, nou travay, se sa mem pou fer travay dawa. Nou al laport, laport, nou fer travay, tou travay, tou kalite dawa, tou kalite dimoun nou zwenn. Ena papa, mo ankor rapel so figir, mo pa kav dir ou so nom. Avek so larm, li pe plore, li pe dir, "Ya Qari Sahab," mousalman mo pe koze, gher kom ki pe fer, pa nou problem. Mousalman mo pe koze, li dir, "Qari Sahab, mo bizin al tir mo tifi depi pansiona. Mo bizin al tire." Li'nn al gagn rapor, kikenn finn dir li, li laba. Kan li'nn al laba, li'nn trouve. Oh, mo bann ser, seki pe ekout mwa, mo bann zenn. Sa larm seki sa papa la ti pe plore, pa larm sa, disan sa. Seki kapav santi, li kone disan sa. Ale, pans twa, sa kalite tifi la, panse enn kout, ki dan sa halat la, si to mor, oubien to papa mor dan sa halat la, ki to'nn fer so larm koule, to bann namaz pou kapav esap twa? To bann roza pou kapav esap twa? To hajj, to oumra pou esap twa? Non. Pa fer enn gaf koumsa, pa fer enn travay zis akoz ou maza, akoz ou lanvi, ou ti anvi. Ou al fer enn travay ki ou bes latet ou mama, ou bes latet ou papa dan sosiete. Zame pa bizin fer enn erer koumsa. Akoz sa, Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam finn dir, to paran la mem to jannat, to paran la mem to jahannam. Vwala jahannam kouma li kapav vini. Enn lot zafer,